Alright, I started the recording process. You tell me कि आपके सामने नेटबीन्स विजिबल है. एक बंदा रिप्लाई करेगा. हाँ इफाम, नेटबीन आ रहा है आपको? इफाम किधर है? Okay. चलो ठीक है. I'll start slowly. First, what I do, we are going to start with JSF. Now, I'll give you the brief about JSF, right? So just let me open MS Paint. Now, I've also started recording. अगर बीच में किसी का lag होता है, do not disturb the class. I'll be sharing the recorded video as well. But we are going to strictly take attendance at the end of the class. जो present है, उनकी at the end of the class हम attendance लेंगे. Is that clear? Okay, so now what is JSF? There are many frameworks, right? We have already seen, अगर आपने देखा होगा, if you have learned JSP and we have learned servlets, right? But and we have also seen struts. True. Now these are the frameworks. Now struts 2 is a framework, right? So I'll go ahead with struts 2. Struts 2 क्या है? ये framework है. Struts 2 is a framework. JSP, known as Java Server, it's just Java Server Pages. It's a technology, right? Servlets is again a, or we can say Java. It is a Java technology, right? And JSP is basically again a technology, right? Known as Java technology. Servlet is a technology known as Java technology, right? And struts is a framework, and JSF is again a framework, right? और उसके बाद जो आपको पढ़ना है, ठीक है, Hibernate and Spring. Right. So now Hibernate is also a framework. ठीक है. तो ये सारे फ्रेमवर्क्स आपको जावा में देखने. तो अभी तक जो आपने जावा पढ़ा है, आपने जीएसपी पढ़ा है, एंड यू हैव लर्न सर्वलेट्स, राइट, एंड यू हैव लर्न को जावा. नाउ विल बी, दिस इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स इंटरप्राइज जावा, जिसे हम एडवांस जावा बोलते हैं या इंटरप्राइज जावा भी बोलते हैं. सो वी विल बी स्टार्टिंग विद इंटरप्राइज जावा, एंड बिलीव मी, अगर किसी ने पीछे थोड़ी सी लीनियंसी दिखाई है इन लर्निंग जावा टेक्नोलॉजी, ठीक है, वो थोड़ा सा अगर सीरियसनेस दिखाएगा, because still Spring and Hibernate is the world's highest paid job. If you work hard with this, Spring and Hibernate, they are two different frameworks or technologies which are paid high in the world, right? So they're the world highest paid jobs इसमें, ठीक है. Now, how do you define a framework? Right, a framework कैसे डिफाइन किया जाता है? It is a set of pre-built classes and libraries, right, that we inherit from someone has joined. So that's the problem, that if you keep on joining and going again, so we are going to lose time. Jahangir Anzar has joined. Jahangir Anzar, आप अपना कैमरा बंद करें, कोलो मुझे वोट चुचु गोया सा लेट, ये क्लास समझते लेट थी, ये ऑनलाइन थी लेट ही. मन क्या चुचु वन बूथ उचुम कर कैमरा बंद कर, म्यूट माइक्रोफोन मन चु खोर हवा. Jahangir, turn off your camera and turn off your mic. मन चु खोर है सुविशन इमसिन. इसको कम, इसको तान पॉज, इस बीच खोर इमसिन. और ऑल द स्टूडेंट्स, किसी को चरण छूने बाबा जहांगीर के, वो बाबा जहांगीर के चरण भी छू सकता है. एक तो ये कभी टाइम पे आता नहीं है, यहाँ पर भी लेट. चलो ठीक है. फ्रेमवर्क इज अ सेट ऑफ, ओके, नाउ दिस इज व्हाट हैपेंस इफ समवन कम्स लेट, डिस्टर्ब्स द क्लास, राइट. इट इज द सेट ऑफ pre-built classes and libraries that we inherit from, right, or use
to minimize the amount of code that we usually write, right? तो दैट मीन जो अमाउंट ऑफ कोड हम यूजुअली लिखते हैं, फ्रेमवर्क हम उसे मिनिमाइज करने के लिए यूज करते हैं, राइट? हाँ, for example, if I use servlet, I'll have to develop everything from the scratch, right? If I use JSP, I have to design a form and use everything from the scratch. तो for example, अगर आपने struts देखा होगा, can anyone define what struts is? It is basically it is an MVC framework, right? What is struts, right? It's a framework, but which type of framework? It's an MVC framework. Right. Now what is MVC? Model View and Controller. आपने देखा होगा कि हम separate करते हैं logic को. It's called as separation of concerns. Presentation logic has to be separated. Persistence logic, जिसे हम database code बोलते हैं, has to be separated. Model, जहाँ पर हम getters and setters बनाते हैं, ठीक है, या mutators and accessors बनाते हैं, that has to be separated. As I keep on saying, all those who have watched Python videos, the same terminology, which is the servant, waiter and cook, right? Sorry, not the customer, waiter and cook technology, right? जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं तो आप वेटर को ऑर्डर देते हैं, ठीक है, वेटर खुद नहीं पकाता है, वेटर कुक से पकवाता है, कुक को नहीं पता कस्टमर कौन है, कस्टमर को नहीं पता कुक कौन है. But what is that? That is a basic, structure, right? MVC is a basic structure that you architect your application, कि आपकी एप्लीकेशन जो है वो आर्किटेक्ट कैसे होगी, राइट? मैं मॉडल व्यू यानी कि मैं प्रेजेंटेशन लॉजिक को अलग करूंगा, परसिस्टेंस लॉजिक को अलग करूंगा और बिजनेस लॉजिक को अलग करूंगा. दैट इज एमवीसी पैटर्न, राइट? व्हाट इज एमवीसी पैटर्न? द वे वी आर्किटेक्ट आवर एप्लीकेशन. बट व्हाट इज स्ट्रट्स 2? इट्स एन एमवीसी फ्रेमवर्क. इट्स नॉट ओनली पैटर्न, इट्स अ फ्रेमवर्क दैट हैज सम प्री-बिल्ट क्लासेस एंड लाइब्रेरीज जिससे हमें हेल्प होती है, ठीक है, राइट? बट एमवीसी, अगर आप सारे के सारे फ्रेमवर्क्स पे नजर डालते हैं, स्प्रिंग हो, हाइबरनेट हो, स्ट्रट्स हो, ठीक है, ये सारे के सारे एमवीसी फ्रेमवर्क्स हैं, लेकिन सारे के सारे थर्ड पार्टी ओएस यानी कि ओपन सोर्स फ्रेमवर्क्स हैं, right? So all the frameworks that are in front of you, they're either the third party frameworks or they are or what we can say open source frameworks. उनमें से एक ही फ्रेमवर्क रहता है JSF that belongs to, right, Sun Microsystems. Earlier Java was owned by Sun Microsystems. Before it was repurchased or it was taken over by Oracle Inc. or now Oracle Incorporated, right? So ये वाहिद एक ऐसा फ्रेमवर्क है जो जावा को बिलोंग खुद करता है. That means the framework is designed by Oracle Systems, right? It's not a third party framework. It is basically a framework that belongs to Java, that belongs to Oracle now. Unlike Spring, which is an open source framework, right? It's not belonging to Oracle. Struts is again an open source framework, doesn't belong to Oracle, right? They're all third party framework. Third party का मतलब क्या हो गया? अगर मैं Microsoft के ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई और for example I have Defender as an antivirus. Now I install McAfee antivirus. That means I'm installing third party antivirus, not Microsoft. ऐसे ही अगर मैं Oracle का जावा चला रहा हूं, if I'm installing any other framework which does not belong to Oracle, I'm installing a third party framework, right? That means anything that does not belong to the manufacturer is third party, right? So what is JSF? JSF is not a third party framework. It belongs to Sun Microsystems, right? And it is the own framework of Sun Microsystems. Now, what is this used for specifically? UI. So if you say specifically, right, अगर आप देखेंगे कि इसमें हम क्या करते हैं, अगर स्ट्रट्स MVC फ्रेमवर्क है, अगर स्प्रिंग MVC फ्रेमवर्क है, ठीक है, दो चीजें मैंने आपको कही, राइट? तो अगर ये दोनों चीजें MVC फ्रेमवर्क है, राइट, तो व्हाट इज बेसिकली JSF, राइट?
specifically it is an right UI, right? UI means presentation. Presentation or user interface design framework. दैट मीन्स इस पे JSF पे जो फोकस है वो UI डिजाइन का ज्यादा है. दैट मीन्स वी फोकस ऑन डिजाइनिंग द यूजर इंटरफेस यूजिंग द JSF, राइट? सो JSF is basically a presentation layer design framework wherein we have inbuilt classes, जहां पर हमारे पास ऑलरेडी inbuilt classes हैं, बहुत सारी inbuilt libraries है जो कोड हमें खुद नहीं लिखना पड़ता है, हम inherit करते हैं, हम उस कोड से extend करते हैं, हम उस कोड को यूज करते हैं अपने लॉजिक में. लेकिन इसका क्या फायदा है? दैट वी डोंट हैव टू राइट अ बिग अमाउंट ऑफ कोड, वी हैव टू जस्ट राइट अ वेरी वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ कोड. तो सारा का सारा कोड हमें लिखना नहीं पड़ता. तो यही एक हमारे पास जो फंडा है, ठीक है बेटा, जो JSF को यूज करने के पीछे है. Alright, तो let me give you a quick review of because theoretical चलता रहेगा, साथ साथ practical भी चलता रहेगा. So we are going to open NetBeans and I reckon everyone has NetBeans installed. So I will be using 8.2 NetBeans with two different servers. Either you can use Apache or Glassfish, both are good. So those who intend using JBoss, so can also use, right? So I'll start with file. Right, and I'll start with the new project. I'll click with new project and I have this framework here. So I'll go with Java Web. I repeat, go with Java Web, just like you start your GSP application with Java Web. So I'll click on Java Web and I'll call this as my first JSF, my first JSF class. So now this is my project, my first JSF class, which is Java Server Faces. Click next, select the server. I have Apache Tomcat. You can select Glassfish or Apache Tomcat. Recommended is Apache Tomcat, but if you have Glassfish, don't waste time. पहले आप प्रैक्टिस करें, बाद में आप अपना सर्वर अपडेट कर सकते हैं. तो as of now, if you have Glassfish installed, so that's not a problem. So select the server, select next. And now you can clearly see here Java Server Faces, right? Java Server Faces यहाँ पर आ रहा है सबको नजर? आप मुझे बताओ, अबरार आप हो क्या, नजर आ रहा है? नजर. ठीक है, so we'll select Java Server Faces. After selecting Java Server Faces, right, you don't have to do anything with the configuration, you don't have to see anything with the components. That we are going to learn slowly and steadily. So फिलहाल you have selected Java Server Faces, click finish. And please practice daily, otherwise बहुत जमा हो जाएगा आपका, then you'll not be able to coop up and practice, right? Alright, so this is your project, just like your JSP or any other servlet application, right? So this is your right, and from here you can choose your project, okay? So our project is my first JSF class. Now it's here, my first JSF class. Oh, someone has come and joined. Who is this? Insha. Oh my God. ठीक है. And I have absolutely no idea of why people come late online. If they come to class, they can say we have traffic jam, right? But there's no traffic jam in online class. Okay, since we don't want to waste more time here. Now this is your first JSF class. Now the difference here is जब आपने JSP किया होगा या जब आपने servlets पढ़ा होगा, the difference here is the JSP uses a different extension and we here in JSF use a different extension. Now you can see that the first page is index.xhtml. So the extension of a JSF page is XHTML. I repeat, XHTML, not J.JSP. We're not using JSP here. JSP comes with .JSP extension, so we're not using that here. And servlets have .java extension, and HTML files have .html extension. But here, since we are using JSF,
जब हम JSF यूज करते हैं तो उसका एक्सटेंशन क्या होता है बेटा? उसका एक्सटेंशन होता है क्या, मुझे बताइए, XHTML, right? Is that clear now, or do I have to make you guys understand? Right, I hope you've understood. Now let's carry on with this. Now we know that we have this meta INF directory, so ये बाद में हम देखेंगे, right? Web INF directory में हमेशा web.xml file रहती है. Now what is web.xml file? Is often known as a deployment descriptor, right? So it can act as an interceptor. जब आपकी एप्लीकेशन पहली बार स्टार्ट होती है तो कौन सी पहली फाइल लोड होगी, right? ओहो ब्याह कुछ ताम क्या बस जाहिद हमीद अस्सलाम वालेकुम जाहिद साहब शायद पकान योर यमन पर जा सिल पहमद यून मगर क्या करो जाहिद साहब तो मा करिए कैमरा पन बंद जहांगीर साहब छु ओदे पर विन एस खोर हावा जहांगीर छु क्या हावा एस मिशन समझ जन तरा एस क्या वुशन है ये सोल बे हाँ जाहिद यू कैन टर्न ऑफ योर कैमरा इससे आपकी स्पीड में प्रॉब्लम हो जाएगी वॉइस अच्छी नहीं आएगी आपको तो प्लीज टर्न ऑफ योर कैमरा जाहिद साहब करिए कैमरा बंद गुड राइट okay then fine we'll start again okay so now it is the web.xml file जब भी आप अपनी एप्लीकेशन पहली बार चलाते हैं ठीक है मैं रिपीट करता हूँ हम JSF सीख रहे हैं हमने एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया नए प्रोजेक्ट में हमारी जो फाइल होगी इंस्टेड ऑफ HTML या इंस्टेड ऑफ JSP कौन सी फाइल होगी XHTML फाइल होगी ठीक है लेकिन web.xml फाइल जो मेटा INF फोल्डर के अंदर है इसका काम क्या है इसका काम यह है कि कौन सी चीज पहले लोड होगी कौन सी चीज चलेगी और कौन सी चीज नहीं चलेगी ठीक है so I'll go to web.xml file and see what is happening right here now let's understand what are interceptors before we go ahead right let's understand what are interceptors right I'll write it down here to start a new project right click new and then project and after clicking on new project right choose Java Web right and then choose JSF framework and those who are having NetBeans 8 installed or NetBeans 8.2 installed right those who are having NetBeans or NetBeans 8.2 installed will automatically get this framework तो उनको separately से install करने की जरूरत है नहीं choose JSF framework right now we have two files okay now we're internet is disconnected here light chali gayi so I'll try and connect back to another internet technology आपकी मेरी आवाज आ रही है बेटा आपको हाँ इफाम आवाज आ रही है हेलो ठीक है I had to shift my internet because we just disconnected the internet right even if it's scrambling a bit because I'm now from the mobile internet till the time they start generator right so now we have two files one is web.xml and another is index.xhtml so now all the JSF files जितनी भी हमारे पास JSF files है सबका extension XHTML होगा extension of JSF files is always going to be XHTML right so this particular thing that you'll have to remember forever and now web.xml acts as deployment it acts as a deployment descriptor or interceptor now what is the interceptor technology right intercept करना किसे बोलते हैं right for example आप घर में मम्मी के लिए खाना ला रहे हैं ठीक है और रास्ते में आपको किसी ने रोका you are taking food to your mommy and रास्ते में आपको डैड बोलते हैं hey wait a second will you please pass me a torch now what do you are being intercepted माँ के लिए खाना ले रहे हो आपको रास्ते में रोक दिया गया बाप ने कि नहीं पहले मुझे टॉर्च दे दो that means ये जो बाप है वॉइस फ्लक्चुएट हो रही है सर yes it is going to fluctuate it is going to because we lost in connection
So till the time we start the generator, so you'll have to be थोड़ा सा कुछ भी समझ नहीं आ रहा ना, आप वेट करो. अच्छा 2 सेकंड ठीक है 2 सेकंड वेट करो. सो आई विल पॉज द वीडियो, वेट फॉर 2 सेकंड्स राइट. में आपको डिस्टर्बेंस नहीं मिलेगी बिकॉज व्हाट आई हैव डन, आई हैव रिकॉर्डेड इट अगेन. सो रिकॉर्डिंग एंड दिस हैपनिंग एट द सेम टाइम. तो क्या हो गया, लाइट चली जाती है, देन जियो टेक्स टाइम टू रीस्टार्ट राइट. पता नहीं आज कुछ विद इन 2-3 मिनट्स हो जाता है, आज कुछ 10 मिनट लगे रिस्टार्ट होने में जियो को. बहरहाल सो विल स्टार्ट अगेन. सो व्हाट आई वाज टॉकिंग ऑफ, कौन है, turn off your microphones. So I said once we start with the framework, we have list of pre-built classes and libraries जो हमारे पास already available है. That means usually Spring में या servlets में या JSP में जो amount of code लिखते थे राइट, उतना कोड हमें यहाँ पर नहीं लिखना पड़ेगा, हमें बहुत कम कोड लिखना पड़ेगा स्पेसिफिकली यहाँ पर राइट. और जो JSF है ये वाहिद एक ऐसा फ्रेमवर्क है जो Oracle का अपना फ्रेमवर्क है, ठीक है. और नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के बाद आपको 2 फाइलें मिलेंगी, index.html की जगह index.xhtml right, because the extension of JSF file is always xhtml. And the second thing that is going to happen is web.xml. And now I was talking of deployment descriptor and interception. Now what happens, every request, now what is request? For example, if I go and request for any specific page, I will say www.abc.com. Now I'm requesting for www.abc.com right here. Okay. And now what happens after I request for abc.com? That means this is the initial request, right? Initial request हमेशा आपको पता है get request होती है. So now when I request for any website or any URL, right, the first thing इस केस में, Java के केस में, the first thing to get executed is the web.xml file. That's why it's called as a deployment descriptor, right? तो अब अगर हम नीचे जाके देखते हैं, यहाँ पर एक list है आपके पास. We call this as welcome file list, right? So you can see this list here, and this list is known as welcome file list. Now, what is happening that basically the interception, right, is happening right here. Now you can clearly see right this. Now, for example, हमारी जो एक फाइल है index.xhtml फाइल जो कि ऑटोमेटिकली चलती है. Let me start the project. If I start the project, I don't have to type the name of the file. It's going to automatically get executed, right? So let's say I'll say hello from Facets, or I can say, okay, I'll go ahead and allow the access. I'll say hello from, I will say hello from my first JSF page. Alright, so we have a server issue here, so I'll just change the server. I'll go to run and I'll change Apache Tomcat to Glassfish क्योंकि कोई problem है, and start the project. Now the moment could not start Glassfish HTTP or HTTPS listener port is occupied while server is not running. So I'll just change it. आपको भी कभी port problem आती है तो आप ऐसे ही change कर सकते हैं, right? So we are running JSF 4.1 and we are running just a moment. Okay, every single thing is done right here. So framework is Java and okay, everything is done. I'll go to services, servers, and there are 2 servers. Apache Tomcat is there and Glassfish is there. I'll see this. The default port 8080 ही रहती है जो आपने देखा होगा already. Right, so I can manually try and start the server. Port is occupied. Okay. In my case, port is occupied. Port is occupied by Glassfish. So I'll just go and type admin. Okay, close. Start. I'll just, Tomcat is started, so I'll stop the Tomcat. I'll start Glassfish, right?
Okay, so refresh, stop it. गो पासवर्ड मश्ती टॉम कैट होता है original password username, but it's not happening, so let me restart it, don't worry. Tomcat, let it start. तो जब तक ये स्टार्ट होता है तब तक मैं आपको बाकी चीजें बता देता हूँ. नाउ व्हाट हैपेंस इन web.xml फाइल, इंटरसेप्शन हैपेंस. अब इस बारी हम क्या काम कर रहे हैं, इस बारी हम लोड कर रहे हैं कोई फाइल, ठीक है. बाय डिफॉल्ट जब भी आप पेज लोड करते हो index.html और index.jsp, ये ऐसी फाइल्स है जो ऑटोमेटिकली विदाउट मेंशनिंग द नेम आपके पास चल जाती है, राइट. यू डोंट हैव टू मेंशन द नेम. फॉर एग्जांपल इफ यू हैव contact.jsp फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो ये नाम तो आपको मेंशन करना पड़ेगा. फॉर एग्जांपल यू गो टू abc.com. if the file you want to get executed is contact.jsp, you have to mention contact.jsp, right. Now if it is instead of contact.jsp, index.jsp, so which means that you do not have to mention this index.jsp. so आप खाली abc.com लिखेंगे तो आपके पास फाइल डायरेक्टली आ जाएगी. तो इसकी एक एग्जांपल मैं यहां से भी आपको दे देता हूं. इफ आई टाइप facebook.com/index.php, now what did I type? I type facebook.com/index.php. now what do I get? Right, I can clearly see that this file is being executed and I'm getting Facebook here, right. So now we're getting it here. Now what if I don't type facebook.com/index.php, then I'm still going to get Facebook, right, because this index.php is going to get executed right away, right. Okay, so that's what I was talking about, right, कि आपके पास index.php है, राइट, और आपके पास कोई और फाइल है, ठीक है. तो index.jsp लिखने की जरूरत है नहीं आपको, या index.xhtml ये लिखने की जरूरत है नहीं. ये ऑटोमेटिकली आपकी फाइल जो है वो एग्जीक्यूट हो जाती है और ऑटोमेटिकली चल जाती है. सो लेट मी स्टार्ट द प्रोजेक्ट अगेन and let's see whether the server issue is resolved. So I'll try and start the project again. Alright, so by the time the project starts, I'll go back and tell you. Now what happens here, जब भी आप वेबसाइट के लिए रिक्वेस्ट करते हैं, बिकॉज अभी आप लोकल होस्ट पे अपनी वेबसाइट चलाएंगे, ठीक है, राइट, तो पहली रिक्वेस्ट किसको जाती है, पहली रिक्वेस्ट जाती है web.xml फाइल को, राइट. तो यहां पर आपको डिसाइड करना है कि आपको अब क्या करना है. जैसे मैंने आपको बताया कि आप माँ के लिए चाय ले जा रहे हैं, खाना ले जा रहे हैं, बाप ने बोला कि मुझे टॉर्च दे दो, पहले मुझे टॉर्च दे दो, तो आपको इंटरसेप्ट किया, आपको रोक दिया कि जो आप काम कर रहे हैं उसकी जगह पर आप ये काम करिए पहले. इसे बोलते हैं इंटरसेप्शन इन जावा टेक्नोलॉजी. सो सेम हैपेंस इन web.xml फाइल, because now you're not using JSP as a framework, you're not using servlets as a framework. You have to tell that each and every request should be redirected to the JSF framework. That means you have to intercept, right. तो आपको क्या करना है, यहां पर आपको सबसे पहले करना है intercept. And while intercepting, after intercepting, you have to redirect. Request to, right, JSF framework, right. So now what you do here, you intercept and redirect every request to JSF framework, right. So you say that I don't want to execute it on normal Java platform, I want to execute it on JSF platform. So that is where interception happens, right. So now if I go and, okay, इसमें फिर से प्रॉब्लम आ रही है. If I go and have a look at this web.xml file right here, now see this, what is happening right here, that the welcome file is the first file to be executed, the first file to be listed, or the first file to be displayed is index.xhtml. तो यहाँ पर आप देखेंगे index.xhtml ऑलरेडी यहाँ पर है. तो इनकेस अगर आप चाहते हैं कि इनिशियली कोई और फाइल चले या कोई और फाइल जो है इनिशियली वो एग्जीक्यूट हो जाए, तो आप क्या काम करेंगे. फॉर एग्जाम्पल आई हैव दिस फाइल राइट हियर, सो आई गो एंड मेक ए न्यू,
right, and JSF page, right? You can see here. If the JSF page is not listed here, you can go to others and choose JSF. So यहाँ से we'll go with the new JSF page. So I will say test, right? So now what is the extension of this file going to be? The extension of this file is going to be text.xhtml, right? तो अगर आप चाहते हैं अब इंडेक्स की जगह जैसे ही मैंने वेबसाइट को स्टार्ट किया तो क्या एग्जीक्यूट हो, test.xhtml एग्जीक्यूट हो, तो आप web.xml फाइल में इंटरसेप्ट करेंगे और जाएंगे और बोलेंगे that instead of index.html why don't you run test.xhtml, right? So that's what basically is meant by this क्या बोलते हैं हम interception and welcome file list. So let me first Tomcat. So let me close the Tomcat server. So we have this Apache Tomcat running. Right. So we have services here. So I'll say Apache Tomcat. I don't know where is this Tomcat. Tomcat Apache. Just a moment. So we have background processes and apps. Okay, this is Apache HTTP server, so I'll just close it down. Apache HTTP server, I'll just end it because I want to start with Glassfish. Apache पे मेरा शायद PHP चल रहा है अभी. All those who do not have port problems will be able to run it easily. Okay, now I'll try and start again the project and see whether it starts. No, Glassfish port is occupied, so that is the problem, that my Glassfish port is occupied. Let me correct this first. So I'll just say server stop. All right, so it's not taking this. It's neither started nor stopped. I don't know. The username is admin and admin, so it's not starting. Right. So let me remove this server from here. Okay, this has been removed. I'll just keep the Glassfish server. So let me start the server. Yeah, no, the Glassfish is starting. Right, so let me start the project again. तो इस बारी चल जाना चाहिए. Now what is going to happen is instead of index.html हमारी कौन सी फाइल चलेगी अब, test.html. So we still have, the module has not been deployed. Okay, we have this test.xhtml. So let me do a clean and build. You often face these problems once you have more than one server running. तो ये सारी प्रॉब्लम्स आती रहती है क्योंकि मेरे पास टॉमकैट चल रहा है, अपाची चल रहा है, ग्लासफिश चल रहा है, जेबॉस चल रहा है. तो आपके कंप्यूटर में तो इजीली हो जाएगा. तो आई डोंट फील लाइक यू विल हैव एनी प्रॉब्लम्स इन रनिंग योर प्रोजेक्ट, राइट? सो okay, this is the first thing. That means you can change your welcome file. ठीक है. Now you can see the second thing right here, servlet mapping. अब इंटरसेप्शन की बात में कर रहा था, तो ये इंटरसेप्शन अब यहाँ पर देख लीजिए. तो हम क्या काम कर रहे हैं, हम बोल रहे हैं जितने भी URL पैटर्न्स, फेसेस, राइट? इफ आई राइट डाउन व्हाट इज द वेबसाइट नेम, माय फर्स्ट JSF क्लास. नाउ थैंक गॉड फाइल चल गई. नाउ यू कैन सी हेलो फ्रॉम माय फर्स्ट JSF पेज. आपके सामने क्या आ रहा है, हेलो फ्रॉम माय फर्स्ट JSF पेज. लेकिन आपने तो यहाँ लिखा ही नहीं है index.xhtml, मत लिखा. इसकी वजह ये है क्योंकि आपने वेलकम फाइल लिस्ट में index.xhtml को वेलकम फाइल रखा है. नाउ इफ आई चेंज दिस index.xhtml टू test.xhtml and let me edit this test.xhtml file. So hello from test file, right? So I'll write it down here, hello from test file. Now if I reboot, now you can see hello from test file. Now easily हमारी क्या होगी, हमारी वेलकम फाइल easily change होगी. That पहली फाइल to be executed is now test.html, earlier it was index.html. And the second thing, so I'll just delete this here. And now see, this is the basic thing about interception.
Now I say any URL pattern after faces. I repeat, any URL pattern after faces. If I write down FACES, faces right here, you can see that I've written faces here. So what I say, any URL pattern, क्योंकि faces के बाद कुछ भी, star means कुछ भी जो आए, उसे आप कहाँ redirect करेंगे? faces servlet पे. faces servlet क्या है? ठीक है, is redirecting javax faces.webapp.faces. That means whatever request comes after faces URL segment will be redirected to JSF. That means अब हम नॉर्मल जावा जो है वो यहां चलाएंगे और जितना भी JSF चलाना है वो हमारा faces के बाद चलेगा. ठीक है बेटा, राइट? इफ आई राइट डाउन faces and I write down /index index.jsp, right? So it's not going to come because it's already executed on faces. Now you can clearly see right here that you're executing it after faces, right? And the welcome file list automatically is faces/text.html. So your faces URL is excluded. इसका क्या मतलब है? तो अगर आप कोई भी नाम लिखते हैं, for example, if I make a JSP page, let's say about, I go ahead and I say new, right? Instead of JSF, I'll make a normal JSF page and I'll call this as IND, or I'll call this as login. Let me call this JSP page as login. Now if I type, no problem, I'll type login.jsp. So I don't have any problem, right? I should not have any problem, right? But since the file is not in, let's say about meta-inf directory, okay, let me just clear this debugger, all right? You can clearly see login.jsp is right here, right? It's a JSP file. Now, if you drag the mouse over, it's a Java server page file, and this is an HTML file, and this is also an HTML file. Both HTML files are work for JSP, ठीक है, JSF, ठीक है. So now, अगर मुझे इसे डायरेक्ट चलाना है तो मैं इसे डायरेक्ट वेब पेजेस में डाल सकता हूँ, जो कि है ये डायरेक्ट वेब पेज में. If I close the web page down, and now I can see that inside web page I already have login.jsp. So now if I go and type login.jsp, right? Now you're getting login.jsp. Now this URL has nothing to do with JSF, right? ये JSF के साथ कुछ नहीं करेगा. आप अपनी जितनी भी चाहे आप JSF प्रोजेक्ट में जितनी JSP फाइल्स चाहें या जितने सर्वलेट चाहें आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं. लेकिन अगर आप JSF फाइल को आप एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, JSF में कुछ भी एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, वो FACES faces URL के बाद होगा. That means in order to execute anything using the Java Server Faces environment or Java Server Faces framework, this faces URL segment is a must. Why is this a must? You tell me. Because this is must because of the following reasons. That web.xml file में आपने mention किया है कि URL pattern faces के बाद जो कुछ भी आएगा वो redirect हो जाएगा JSF framework. Is that understood? Now I can say, okay, I want F instead of JSF. You can write it down F, so there's absolutely no problem. That means whatever I write now after F, right, will be redirected to JSF framework. Now you can see we get an inconsistency error. It's because that we have changed it. Any server change or any XML change requires the rebuild of the project. That means you can either keep F, you can keep faces, you can keep JSF, you can even keep JSF. So that's absolutely not a problem. That means anything after JSF will be redirected to. अब आप इसकी practical एक example देखेंगे. ठीक है बेटा? Okay, let's see this. Okay, let's run. Okay, let me save this and delete this login.jsp. Alright, reboot and restart the project. XML change है, कभी कभी restart के बगैर आपका काम नहीं होगा. ठीक है बेटा? So at times you have to restart and at times it can work without restarting, so that's absolutely not a problem. ठीक है बेटा? Alright. So now the project has started. So I reckon the project is already there. So I'll say cancel. I'm using a NetBeans plugin, right, to write down. And I'll go back to my original settings of index.html. Okay, we still have an internal server error.
being inconsistent, the distributed property does not. Alright, so let me do a clean and build again. तो इन क्रक्स में अभी हमें क्या समझ आ जाता है? What are we able to understand? What in crux, right? So what is the nutshell of this? The nutshell is as simple as anything. मैं यहाँ पर nutshell में आपको बताता हूँ. Execute JSF. In order to execute JSF, we will use slash faces. That means anything that comes after slashes means the project name, right? The project name and then slash faces, right? तो ये आपको हमेशा के लिए याद रखना है. और ये कहाँ पर डिफाइन किया हमने? डिप्लॉयमेंट डिस्क्रिप्टर, यानी कि हमने ये ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ है अपने web.xml फाइल में, so that you already know. ठीक है. Now to execute JSP or anything like servlets or JSP, right? Without, that means directly the project name slash, right, your file name, right? So it is going to be the project name slash star. Anything that comes after your project name will be executed without Java server faces, and anything that comes after the faces URL, right, would be executed on a JSF platform. So let's run our first JSF application and see how does it basically work. So let me show you once again from the beginning. पहली बार अगर थोड़ा सा, इसीलिए मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, so that you remember what is happening behind. Codification से कुछ नहीं होता है, इंटरसेप्शन हो रही है. Your web.xml file is in the web container. अगर आपको JSP और सर्वलेट अच्छे से नहीं पढ़ा है तो आप यहाँ पर अपना टाइम ज़ाया करें, आपको कुछ समझ आने वाला नहीं है. And if you're well versed with the JSP container, right, your JSP container is going to take web.xml file, and web.xml file is going to tell which file to execute. That means interception happens the moment you go with the web.xml file, right? And in earlier version there was a web.xml file. Now उसकी जगह पर हम annotations भी आगे use कर सकते हैं. ठीक है. So let's create my first JSF class, right? So or we can say my first JSF class. So I'll say next. Now यहाँ पर आप देख सकते हैं context path. यही context path की बात मैं कर रहा था. ठीक है. If you want to change the context path, you can change the context path. So that's absolutely no problem. And I'll choose Java server faces and I'll say finish. So these things are done, right? So now this is my project. Automatically कौन सी फाइल चलेगी अब हमारी बेटा? कोई बता सकता है मुझे ऑटोमेटिकली कौन सी फाइल चलेगी? web.inf के अंदर, web.xml के अंदर हमारी index.xhtml पहली फाइल चलेगी. तो कोई भी फाइल फेसेस प्लेटफॉर्म पे एग्जीक्यूट करनी है तो हमें स्लैश फेसेस लिखना पड़ेगा. तो इतना काफ़ी आपको समझने के लिए, ठीक है, कि पहली फाइल एग्जीक्यूट कौन सी होती है? web.xml फाइल सबसे पहले एग्जीक्यूट होगी. और आफ्टर गेटिंग एग्जीक्यूटेड व्हाट इज गोइंग टू हैपन? लेट अस सी. Now let's say we have, instead of index.xhtml, let's say I have another file here. I'll go with the JSF page and I'll call this as login. Now I have another file here, login.xhtml. Okay? Now what is the context here? Let's go and see. The context is faces, right? And now I have login.xhtml. So if I type login.xhtml, तो ये तो बिल्कुल चल जाएगी, चल गई ना आराम से. login.xhtml चल गई. Now let us say I want to execute Java server faces code. Now you need to understand what is this H. It is a prefix, right? And what we have done, we have included a library automatically right here, right? You can clearly see it's a prefix, or we can say yes, it's the prefix for this library that we have included in a normal HTML. ये normal HTML है जहाँ एक head है, एक body है, लेकिन यहाँ पर H head है और H body है. ये H का ये prefix है extension library का, जो कि ये है XML, JPCOP and JSF/HTML, right? So this is the extension of prefix of this. So this is how we use a JSF page. Now, for example, if I have to design a JSF form, I can say JSF-form, all right? And now I'll close this JSF form. And we know that HTML form has many things, like we have an action, we have method. So we'll talk about those things later on. Now, if I go with, let's say about I'll go with
Okay, now we have many different things. Input file, we have command button, we have column, we have button, we have body, we have select menu, right? We have many things. So I'll go with h/input text. So I'll go with input text. Input text का मतलब क्या है? Input type text, ठीक है? And I'll give this an ID. Let's give it an ID, right? ABC, right? And now I'll just close this input type text. It's a JSF input type text, so I can say h/input, or we can say command button, right? And I can say label is equal to save. Right, so we have this command button and now we have this form right here. It should be displayed, लेकिन ये डिस्प्ले यहाँ नहीं हो रहा है. कोई मुझे बताइए डिस्प्ले क्यों नहीं हो रहा है? जो मैंने आपको पहले ही बताया, once we started the class, I said, now this is the JSF code that you are writing. And where do you want this JSF code to be executed? This is not going to be executed without this faces extension, URL segment. ठीक है बेटा? So this is going to get executed on this faces URL segment. ठीक है? Okay. हाँ. Sir, because of that. कर जी department. ठीक है? Now you can see both the things are available right here. ठीक है बेटा? So we have command button and we have a label. Let's forget about this label right here. So I can go with value login, right? So I'll say it's value login. Okay, now you're getting this login button here and you are getting this. ये normal HTML है, कोई बड़ी चीज नहीं, मैं खाली ये समझा रहा हूँ. देखिए, अब आप कोई भी टेक्स्ट यहाँ पर लिखेंगे. For example, I will write an H1 text, hello from login page. So I can write hello from login page and it can come. So absolutely no problem. We are getting hello from login page and we are getting a text box and we are getting a login button. So that's absolutely no problem. But what if I take this faces URL away? अगर मैं इस faces URL को हटा देता हूँ और चलाता हूँ, आप देखेंगे आपको HTML तो आएगा ही आएगा, जो भी आपने HTML लिखा है, लेकिन ये स्पेसिफिक चीज आपने ऑलरेडी web.xml फाइल पे इंटरसेप्टर लगाया है. ठीक है कि सिर्फ वो यूआरएल जो फेसेस के बाद आएंगे वो रीडायरेक्ट होंगे और कंपाइल होंगे और एग्जीक्यूट होंगे JSF फ्रेमवर्क पे. सो दैट इज व्हाट, इफ यू हैव अंडरस्टूड दिस, I think this is sufficient for you to understand today that how do we execute interception right here. All right, now if I go back to login.xhtml, you can see the form is still here, but the form is not coming here. Because why isn't the form coming? Because it's an H form. What is H? H is a prefix for the library JSF, right? Now, in order to execute this library JSF, you have already told your web.xml file that I need faces extension. Now, I can go and type here /faces/login.xhtml. Now, you can say the login button and this label has come. Now, if you want to change, can I change these faces to JSF? Yes, you can. There's absolutely no problem. As I did, now I can go, instead of faces, I can type JSF and here I go. Now you can see JSF has changed. Now instead of the URL pattern which is forwarded to JSF servlet, instead of faces, I can type automatically, मुझे कोई problem नहीं, I can type JSF. Now this is JSF right here. This is how we execute JSF. But as I said, JSF is not about design only. JSF is about beans. अगर आपने Java beans के बारे में सुना होगा, हमारे पास बहुत तरीके की beans होती है. Beans is a normal class. We have managed beans, we have session managed bean, we have many beans that we deal with in JSF, right? We have JSF managed bean. तो उससे क्या होता है कि आपको दो चीज यहाँ करने ही नहीं है. You don't have to do the push and pull of the data. Right? If you want this to automatically go to the database, you don't have to do request.get parameter here. No request.get parameter, no request.set parameter here. What do? We normally design a managed bean file and we map everything with a managed bean file. Now, how do you design a managed bean file? Requires another class. What I want you to do today, install JSF. जिनके पास NetBeans नहीं है वो अपना NetBeans ready करेंगे. JSF start कीजिए, ठीक है? और extension को समझिए. राइट और आप डिप्लॉयमेंट डिस्क्रिप्टर के इंटरसेप्शन को समझिए. तो इसकी डेफिनेशन जो है वो मैं आपके व्हाट्सएप पेज पे पेस्ट कर लूँगा. और दूसरी चीज़, जिन्होंने इंटरसेप्शन में वीडियो देखा, आप फिर से देखना चाहते हैं क्लास को, तो मैं इस वीडियो को फिर से आपके साथ शेयर करता हूँ. सो एनीवन इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम्स
let me know. Yes, and I'll do the attendance at the end of the session as always. Right. हाँ, कहाँ गया हमारा इफाम? प्रॉब्लम अबरार का है? हाँ, क्या केरु का? 2G पे कुछ नहीं दिख रहा, बस बात आ रही है और ये ब्लैक स्क्रीन दिख रहा है, कभी कभी आता है कभी नहीं आता। हाँ, तो इसीलिए मैं वीडियो शेयर करूंगा ना। हाँ, बस आप रिकॉर्डेड वीडियो हर दिन भेजेगा। हाँ, वो मैं भेजूंगा। हाँ, आपको कोई प्रॉब्लम? अरबीना, आज क्या चला नहीं? अबरार किधर है अबरार? I'll meanwhile stop the video first.